Ekipa nasionál Federasaun Futeból Timor-Leste desloka ona ba Brunei Darussalam hodi partisipa iha Kampeonatu ASEAN Mitsubishi Electric Cup tinan 2024. Iha faze kualifikasaun ba etapa dahuluk nian ne'ebé sei hahú iha tersa-feira, loron 8 fulan Outubru tinan 2024, iha ne'ebé ekipa Timor-Leste sei joga hasoru ekipa uma-na'in Brunei Darussalam. Sesta-feira, loron 4 fulan Outubru tinan ne'e, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili, kapten ekipa nasionál Federasaun Futeból Timor-Leste, Paulo Domingos Gali da Costa Freitas, informa, ekipa Timor-Leste iha preparasaun másimu hodi kompete iha kampeonatu refere. No hanesan jogadór ida, nia sente orgullu wainhira timoroan hotu fó apoiu 100% ba ekipa nasionál ne'ebé lori bandeira Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba tuir kompetisaun iha Brunei Darussalam ne'e. Agora na Tailándia, ba viajen ohin loron, husi ita-nia preparasaun ida ne'ebé ke durante ne'e, ha'u treinu be másimu ona. I ami prontu atu hala'o ami-nia jogu ida agora ne'ebé mak ami ba atu funu ida ne'ebé ke hodi bandeira RDTL, ami másimu para atu hahú ami-nia jogu. I ami hanoin, ha'u sai hanesan jogadór ida, ha'u apoiu 100% ba ami-nia ekipa, i ha'u sei la iha liafuan ne'ebé ke negativu, ne'ebé ha'u sempre hanoin pozitivu para atu halo rezultadu di'ak ba ekipa nasionál ne'e. I ha'u fiar sira sei ami hamutuk atu halo kolaborasaun ida ne'ebé ke di'ak ba ekipa ne'e. I ha'u foin mai, ne'ebé ha'u la hatene preparasaun iha Timor, i ita hotu hatene katak selesaun wainhira ita preparadu atu hala'o iha kompetisaun iha loron besik, maibé ita fiar katak ita-nia jogadór, ita-nia treinadór, ofisiál, atu ita hamutuk, ita hanoin pozitivu no di'ak. Fiar malu, i ha'u hanoin mós sira prepara sira-nia treinu ida ne'ebé ke di'ak. Ha'u mai hanesan fila Timor, bainhira hasoru sira, i ha'u fiar katak bainhira sira-nia treinu, másimu tebes, bainhira atu jumpa ami iha liur, hanesan mós jogadór ida ne'ebé ke agora iha liur mós iha hela, garantidu ke ami mai hamutuk para atu kolaborasaun hamutuk ho jogadór ne'ebé iha daerah lokál, para atu performance di'ak ba internasionál. I primeiru ha'u orgullu. Maibé ita hotu hatene katak nasionalizmu ba timorense, ema hotu fó nia apoiu 100% ba Timor. Ha'u sente ida ne'ebé ke la benefísiu boot ba ita Timor, wainhira ita home la iha ita-nia nasaun rasik. I diferensa atmosfera ne'ebé ke mosu iha futeból, ha'u hanoin ida-ne'e mós la fasil tanba ita lakon ita-nia estádiu, ita lakon ita-nia home rasik, ita lakon ita atmosfera, signifika katak ita-nia suporta rasik. Ne'ebé ha'u sente sira sei fó boot ba simu ida-ne'e, tanba ita hotu mós hatene ita-nia frakeza ida ne'ebé ke agora ita sente iha rai-laran ida-ne'e daudaun, hanesan ita lakon home rasik. Ne'ebé buat ida ami hanesan jogadór maibé atmosfera ne'e mós pengaruh iha futeból Timor tanba wainhira ita iha home, ita sente ita-nia atmosfera ne'e diferensa. Tanba buat ida ne'ebé ke suporta másimu ne'e, wainhira ita joga ita-nia nasaun rasik. Hanesan ha'u mós sente ona buat ida ne'ebé ke futeból maka'as iha ha'u-nia rai rasik, tantu iha nia rai, wainhira ita lakon home, jogu diferensa tebes tanba ita la iha kampu rasik ba ita-nia nasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e mós todan tebes. Ne'ebé ita fó boot, prontu simu realidade ne'ebé ke agora ita sente, hanesan jogadór, prontu simu hala'o ami-nia home iha ami-nia rai rasik, ami prontu simu para hadi'a jogu ida ne'ebé ke agora ita preparadu másimu tebes, atu jogu kualifikasi ida ne'ebé Mitsubishi Cup, hanoin ida-ne'e todan maibé ami jogadór prontu ha'u hanesan kapitaun ida, ha'u iha apoiu tebes mós ba ami ekipa. Ne'e lakon atmosfera ne'ebé ita forsa para boot ba ita-nia nasionalizmu, ne'ebé hodi bandeira RDTL, prontu kualkér iha fatin saida de'it, prontu atu hala'o ita-nia jogu. Ita labele hanoin mós ba iha Atmosfera ne'ebé ke agora la hanesan. Be buat ne'e pengaruh maibé ita prontu fó buat para simu, be hadi'a, ida-ne'e mós todan, maibé ami prontu atu hala'o kualkér jogu fatin ne'ebé. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.